Bonjour à tout le monde, moi je m'appelle Mariana Volodymyrivna, je suis prof de français de lycée leader. Aujourd'hui, nous travaillons avec vous euh, sur le sujet « La vie scolaire, la rentrée ». Bonjour, je m'appelle Mariana Volodymyrivna, je suis prof de français de lycée LIDER. Сьогодні ми з вами попрацюємо з темою шкільне життя, початок навчального року та організація роботи учня. Nous travaillons avec vous d'après le manuel français quatrième année d'études 8e class. Bon, ce que nous ferons avec vous pendant cette leçon, quel est le but de notre leçon d'aujourd'hui? Nous on répéterons avec vous le lexique, la grammaire et nous écouterons avec vous l'enregistrement. Nous commençons avec vous par l'audition. Nous écouterons l'enregistrement et puis nous ferons avec vous deux exercices. Nous commençons avec l'audition, nous écoutons l'enregistrement et nous faisons deux exercices. Unité 1. La vie scolaire Leçon 1. 2. Page 5. Écoute le dialogue. Observe l'image et fais les exercices ci-dessous. C'est la rentrée demain. Fini les vacances. Nous sommes en quatrième. Bien oui. Es-tu prête? Est-ce que tes cahiers et tes crayons sont prêts? Oui, tout est dans mon sac à dos. Combien de cours as-tu demain? J'en ai trois. C'est quoi tes cours? Science, français et mathématiques. Et toi, quels cours as-tu demain? J'en ai quatre. Art, histoire, français. Les sciences. Quel est ton dernier cours Les sciences. Est-ce qu'on mange ensemble à la cantine C'est d'accord. Vous avez écouté l'enregistrement et nous ferons avec vous deux exercices. Exercice 1. Qu'est-ce qu'il faut faire Il faut répondre vrai ou faux ou on ne sait pas. Si c'est faux, il faut faire une bonne phrase. Oh, phrase numéro 1. Chloé et Pauline parlent des vacances. Phrase numéro 2. Les filles ne sont pas encore prêtes pour la rentrée. Phrase numéro 3. Pauline a déjà préparé son sac à dos. Phrase numéro 4. Chloé n'a pas encore préparé son sac à dos. Phrase numéro 5. Le premier jour d'école, Pauline a plus de cours que Chloé. Phrase numéro 6. Chaque fille aura un casier personnel. Bon, travaillez. Je pense que c'était facile pour vous. Vérifions s'il vous plaît avec vous cet exercice. Bon, la première phrase, c'est faux. Elle parle de la rentrée. La deuxième phrase, c'est vrai. La troisième phrase, c'est aussi vrai. La quatrième phrase, on ne sait pas. La cinquième phrase, c'est faux. Le premier jour d'école, Chloé a plus de cours que Pauline. Et la sixième phrase, on ne sait pas. Exercice numéro 2, il faut donner les réponses aux questions. Question numéro 1, est-ce que Pauline et Chloé sont dans la même classe et pourquoi Deuxième question, quels sont les cours que Pauline a le premier jour d'école Troisième question, quels sont les cours que Chloé a le premier jour d'école Quatrième question, qu'est-ce que les filles vont partager? 5e question, où vont déjeuner les filles? Et la dernière question, vont elles déjeuner ensemble. Vérifions, s'il vous plaît, avec Verifions, exercice 2. Перше питання. Хіба Поліна та Клоє навчаються в одному класі? La réponse non, elles ne sont pas dans la même classe parce que le premier jour Chloé a 4 cours, Pauline A3 cours. Ні, вони навчаються не в одному класі, тому що у перший день у Клої 4 уроки, у Поліни 3 уроки. Друге питання: які уроки у Поліни в перший день школи? La réponse, відповідь. Le premier jour Pauline a les sciences, le français et les mathematiques. Mm -hmm. В перший день Уполіни науки, французька мова та математика.

Четверте питання. Чим дівчата будуть ділитись? Elles vont partager des cours. Вони будуть ділитись уроками. Де дівчата будуть снідати? Відповідь: Elles vont déjeuner à la cantine. Вони будуть снідати у їдальні. І шосте останнє питання. Vous ne s'enviez pas de raison Oui, elles vont déjeuner ensemble. Vous ne будуть pas de Bon, alors, répétons un peu de grammaire. Répétons en grammaire. Bon, le sujet, c'est l'interrogation directe, trois manières de poser une question. Тема це питальне речення. У французькій мові це три варіанти, щоб поставити питання. Question intonative. Question avec ак, es -que. Question avec inversion. питання інтонацією. питання з вираженням хіба до питання інверсією. Пригадую вам, що таке інверсія. Інверсія це ми на перше місце виносимо дієслово, на друге місце ми ставимо що? займенник. Bon, vous rébegin à comprendre cette règle. Nous ferons avec vous le petit exercice. Щоб зрозуміти це правило, ми з вами зробимо вправу. Qu'est-ce qu'il faut faire dans cet exercice? Що необхідно зробити у цій вправі? Complète les phrases pour poser des questions?» Доповніть речення, щоб поставити що питання. «Vérifions, питання. vous plaît, cet exercice?» Перевіряємо, будь ласка, цю вправу». Phrase numéro 1. Combien de cours as-tu demain? have you demand? Persian. La deuxième phrase. Quel est ton premier cours demain? Який в тебе перший урок завтра? Frase numero 3. Fras numéro 4. Are you content content to reprint l'école? Fras numéro 5. A речення. Є в тебе французька завтра? Фраз номер 6. Que tu as histoire demain? Шосте речення. тебе є історія завтра? Bon alors repeton avec vous hein, le sujet grammatical le verbe. En français, il y a trois groupes de verbes. Les verbes qui ont la terminaison er à l'infinitif, ce sont les verbes du premier groupe. Les verbes qui ont la terminaison ir à l'infinitif, ce sont les verbes du deuxième groupe. Les verbes qui ont le terminaison IRRE, OR, ENTRE, ONDRE, ce sont le verbe du troisième groupe. Bon, qu'est-ce qu'il faut faire pour mettre le verbe du premier groupe au présent? Il faut... Réjetez la terminaison ER de l'infinitif et ajoutez les terminaisons pour je, E, pour tu, ES, pour il, elle, on, E, pour nous, ONS, pour vous, EZ, pour il, elle, E, Bon, qu'est-ce qu'il faut faire pour mettre le verbe, au euh, le, le verbe du deuxième groupe au présent? Il faut rejeter la terminaison IR et ajouter pour je, IS, pour tu, IS, pour il, elle, on, IT, pour nous, IS, ONS, pour vous, IS, EZ, pour il, elle, IS, ENT. Nous n'avons pas de règles euh, pour euh, la formation de présent de verbes euh, du troisième groupe. Mais on peut dire euh, que les verbes du, du troisième groupe euh, ont les terminaisons au présent. Pour je, S ou de s Pour tu, S ou 2S. Pour il, elle, on, T ou D. Pour nous, ONS. Pour WZ, пур ІЛ, Л, Е НТ. Діти, хочу вам нагадати, що <coughs> у першій групі дієслів закінчення E, E, S, E та ENT ніколи не читаються. Та хочу звернути вашу увагу. Que les mots de avoir ont des qui différentes selon Par exemple, le verbe avoir. J'ai, tu as, il, elle ont a. Nous avons, vous avez, ils, elles ont. Être, beauté, Je suis, tu es, il, elle est. Nous sommes, vous êtes, ils, elles sont. Faire, revoir, je fais, tu fais, il, elle fait, nous faisons, vous faites, ils, elles font. Dire, revoir, je dis, tu dis, il, elle dit, nous disons, vous dites, il, elle dit. Et maintenant, une petite vidéo. Regardez cette vidéo et mimez le geste. Будь ласка, перегляньте відео та зробити рухи.

та записати нові слова з перекладом. Будь ласка, сільвупле. le matin ранок. Se прокидатись. Se lele, підійматись, se. Лави вмиватись, сыпені, зачисуватись. себросели дан, чистити зуби, сабіє, вдягатися, приду дежен, снідати, Partir à l'école, Particular le soir вечер. dîner Se Se reposer, viceriti Vous me voyez se coucher, la rate pas. Ici, vous voyez le texte qui s'appelle une jeune Ce que vous devez faire avec ce texte, vous devez lire ce texte, apprendre le sujet de ce texte et puis faire des exercices. Je pense que vous avez lu et vous avez compris ce texte. Euh, voilà pourquoi nous ferons avec vous un exercice. Dans cet exercice euh, vous devrez donner euh, des réponses vraies ou fausses. et si c'est faux il faut faire une bonne phrase. Vérifions s'il vous plaît cet exercice. Premier, c'est vrai. Deuxième, c'est vrai. Troisième, c'est faux. Un choix de base ponctué de surprise attend les filles. Quatrième, c'est vrai. Cinquième, c'est faux. Une période de cours dure 75 minutes. Sixième, c'est faux. Le déjeuner prévu entre 11h55 et 12h10 7e vrai 8e vrai J'espérais que vous правильно дали відповідь, что це було неважке завдання для вас devoir Apprenez le lexique Répétez les règles de grammaire. Apprenez la conjugaison de verbes irréguliers. Pendant ces leçon, nous avons répété avec vous le lexique sur les sujets la rentrée, les objets scolaires et ma journée du travail. Nous avons fait avec vous l'audition euh, avec des exercices lexico -grammatico. Nous avons répété avec vous la formation des phrases interrogatives et les groupes des verbes en français. Et nous avons répété avec vous les règles de la lecture. Je pense que nous avons bien travaillé avec vous pendant cette leçon. Bonne chance